Ҫак кунсенче Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче «Пыл тата конфитюр» ятлӑ сутлӑхлӑ курав иртет. Туянакансене илӗртмелӗх пур. Унта Пушкӑртран ҫеҫ 40 тӗрлӗ пыл илсе килнӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Грипп йышши чирсем алхаснӑ вӑхӑтра аптраса ӳкес мар тесе тем тума та хатӗр ҫынсем. Эмелне те ӗҫеҫҫӗ, сывлӑха ҫирӗплетме ытти мелпе те усӑ кураҫҫӗ. Анчах та иммунитета чи лайӑх ҫирӗплетекенни вӑл пыл. Иммунитета ҫеҫ ӳстермест вӑл, тӗрлӗ чирсенчен те сыватать. Пушкӑртсем пылака ҫӗршывӗпех пухаҫҫӗ тейӗн. Вӗллесене тӗрлӗ регионта, тӗрлӗ вырӑна вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫавӑн пек вара пӗр сентре ҫинче Алтайран, Краснодар ҫӗрӗсенчен пухнӑ пыла тутанма пулать. Пурӗ хӗрӗхе яхӑн тӗс. Чӑнласах та пыл пуянлӑхӗ ку. Сутакансем ӗҫ вӑрттӑнлӑхне те пытармаҫҫӗ. Пушкӑртсен пылӗ вӑрманти хурт-хӑмӑр пылӗнчен уйрӑлса тӑрать. Ӑна валли ятарласа вӗреннӗ ӗҫченсем пур. Унӑн пахалӑхне кура продукцие туянма ҫынсем таҫтан та ҫитме хатӗр. Пушкӑрт вӗлле хурчӗсене авалтан ӗрчетет. Ӑрачӗ монастырская династирен йӗркеленнӗ. Амур бархат пылне Алтайра пуҫтараҫҫӗ. Вӑл ытти йышран ырӑ шӑршӑпа тата кӑмӑллӑ тутӑпа уйрӑлса тӑрать. Чылай чухне ӑна туберкулез чирӗнчен сывалма усӑ кураҫҫӗ. Илепер курӑкӗнчен пухнӑ пыл вара ятарлӑ бактерисемпе кӗрешме пулӑшать. Сывалма унран лайӑххи ҫук. Ӑна ытларах чухне ӳпке чирӗсенчен, пуҫ ыратнинчен, ыйхӑсӑр аптранинчен усӑ кураҫҫӗ. Йывӑр хӗрарӑмсемпе шӑпӑрлансем валли те уйрӑм сортсем пур. Пылак ярмаркӑра пылсӑр пуҫне ытти ҫимӗҫе те туянма пулать. Кунта прополиса, хурт ҫӑкӑрӗпе ӑвӑсне тата сывлӑха ҫирӗплетмелли ытти ҫимӗҫе сентре ҫине кӑларнӑ. Унсӑр пуҫне курава йӗркелекенсем Шупашкара конфитюр илсе килнӗ. Вӑл пылак пулин те ӑна сахӑр хушмасӑр фруктоза ҫинче хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӑрлатма панулмин пектинне усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та диабетпа аптракансем валли ҫак ҫимӗҫ питӗ усӑллӑ. Хӗл кунӗсенче вара кӑмӑл-туйӑма ҫӗклет. Тӗрлӗ чирсенчен хӳтӗленме пыла кашни кун выҫӑлла ҫимелле. Вӑй-хӑвата ҫирӗплетме, кӑмӑл-туйӑма хӑпартма пур пыл тесе те пулӑшать. Ҫак пуянлӑха кунта туянма кӑна мар, тутанса пӑхма та пулать. Хакӗ тӗрлӗрен, 200 тенкӗрен пуҫласа 1500 тенкӗ таран. Пахалӑхлӑ пыла уйӑрса илме йывӑр мар, вӑл пулса ҫитнипе палӑрать. Ӑна кашӑк тавра ҫавӑрса пӑхмалла, пылӑн вара майӗпен юхмалла. Алексей Иванов, Галина Титарчук, Александр Петров.